Türk Spor Nekarsun'da geleneksel bayramlaşma töreni. Nekarsun'da faaliyet gösteren Türk Spor Nekarsun Kulübü, Ramazan Bayramı dolayısıyla geleneksel bayramlaşma törenini gerçekleştirdi. Nekarsun Spor Kompleksinde düzenlenen etkinlik, kulüp yönetimi, genç takım hocaları, sporcular ve ailelerin yoğun katılımıyla büyük bir coşku içinde yapıldı. Genç takım hocaları, bayramlaşma merasiminden duydukları memnuniyeti dile getirerek, organizasyonun sadece bayramı kutlamakla kalmayıp, çocukların ve ailelerin bir araya gelerek kaynaşmasına da vesile olduğunu belirtti. Kulüp yönetimi de etkinlikle ilgili bir sosyal medya paylaşımı yaparak şu ifadelere yer verdi: Türk Spor Nekarsun Jugend olarak bu senede bayramlaşma programımızı, oyuncularımız, antrenörlerimiz ve velilerimiz ile birlikte gerçekleştirdik. Bayramlaşmamızın gerçekleşmesi için destek veren herkese teşekkür ederiz, iyi ki varsınız.